560.000 rupiah. Na paduahon kas BPH umum, partanggal 9 bulan 4 2022, godangna 7.793.000 rupiah, list terlampir. Songon i ma keanggotaan, inventaris keuangan sahat tu sadari on di ari Sabtu 4 April 2022. Santabi amang da, longkot ala ni las ni ari. Toe ma amang, ndang tabo ai ma. Gabe ugijang dilak. Pos do roha. Songon i ma laporan ni keanggotaan inventaris nangkin ma sahat ate amang. Mauliate situtu dohonon nami tu hamu di angka dongan ketua, ketua sektor dohot BPH, nang songon i amang penasehat na tongtong mendukung hami di jajaran umum. Na tongtong hita sepakat, satahi saoloan di na mangulahon angka keputusan na tasepakati di umum. Molo pe adong na hurang lobi di angka pangalaho nang pangkataion nami, tarlumobi ahu sandiri sebagai ketua umum, hami mangido maaf. Nang di saluhut damang dainang, anggota ni punguan parsautaon dos ni roha, saluhut nang ianakhon nami, saluhut ma tahe na umpandohi hami di tingki on. Tongtong ma hita sada roha sada tahi, sapingkiran na laho padalanhon punguanta on rap dohot BPH-ta. Asa satolop hita nian di angka na mangulahon i saluhut. Mauliate ma dohonon nami di saluhut anggota ni PDR, dukunganmuna saleleng ahu manang saleleng hami na gabe BPH di umum. Tarlumobi ma tung godang huilala hami, tung huilala hami do godang di angka pangkataion manang hahurangan nami di pardalanan ni punguanta on. Alani hami sian BPH umum, tarlumobi ahu sandiri sebagai ketua umum mangido maaf di saluhut hahurangan nami. Natuatua ni huta, penasehat, amang pangula pandita, sintua, nang songon i saluhut anggota na huparsangapi hami jala na huhaholongi hami. Songon i ma na boi hupasahat hami songon laporan pertanggungjawaban nami di adopan ni hamu saluhutna. Mangido hami sian serep ni roha, asa denggan ma jalo hamu laporan nami on. Alai molo adong na hurang lobi, rade do hami konfirmasi manang paturehon mambahen tu dengganna punguanta on tu joloan ni ari. Marsianjuan ma hita saluhutna. Asa songon hata ni situatua dohonon: Pauk-pauk hudali tu pago-pago tarugi, na tading taulahi, na hurang tapature. Asi ma roha ni Tuhanta, tongtong hita dilehon saluhutna hahipason, sehat-sehat ma hita saluhut. Di angka di bagasan parsahiton tingki on hatop ma malum dipasupasu Tuhan. Sai tong ma hita di bagasan hahipason jala pangaramotion ni Tuhanta Debata. Horas, horas, horas. Ai martopa jo hita, adong male do. Martopa. Jadi, ala nunga do singkop dijahahon amang ketua umum, i ma songon laporan pertanggungjawaban. Jala laos di tingki on sian MC manang panitia, pinasahat ma jala huborahon hami ma amang penasehat umum. Hasahatan amang Simarmata, jala laos hamu ma amang na mangaturhon angka horong ni penasehat. I ma di na laho serah terima laporan pertanggungjawaban BPH umum na lama periode 2019-2022 sian BPH umum tu penasehat umum. Pinasahat ma tu amang Simarmata. Boti ma. Musik. Musik. Jadi, mauliate ma di Tuhan. di hita amang penasehat, asa rap udur hita, ro ma amang. Di amang penasehat. Penasehat sektor sada, sektor dua, sektor tolu, sektor opat. Dison ma hamu amang, asa rap menerima hita, ima songon pembukuan ni BPH, pertanggungjawaban ni BPH. Jadi mauliate ma dohonon nami tu hamu saluhutna. Andorang so sahat tu hami serah terima pembukuan di PDR umum. Asa jumolo tongtong dohonon nami saotik hata tu hamuna, ima pengurus umum. Jumolo ma sian ina Bambana. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Dison tutu ima di acara bona taonta, ima ulaon pergantian pengurus di parsahutaonta. Jadi dison hami sebagai penasehat mewakili mandok mauliate do tu hamu amang inang pengurus umum nami dison. Nunga tutu tolu opat taon tahe hamu mangulahon, manguluhon punguanta on. Godang tutu angka halangan, godang tutu angka hata-hata, godang tutu angka ungut-ungut na ro tu hamu. Alai berlapang dada do hamu sude mangulahon i manjalosa i. Diulahon hamu do songon na hombar aha na porlu tu punguanta on mardalan denggan. Jadi sai diramoti Tuhan ma tutu hamu amang inang, dipasupasu Tuhan ma tutu hamu saluhutna di angka pangkobasionmuna di parsahutaonta saleleng on. Jadi ditambai Tuhan ma tutu tu hamu hahipason dohot hasehaton. Ditambai ma tutu tu hamu angka rejeki di tonga-tonga ni keluargamuna. Mauliate ma saotik dipasahat hami. Manima. Jadi mauliate di hita. Jadi mauliate ma. Na rap jumolo ma serah terima pembukuan, baru pe annon langsung ma pembubaran. Tarsongon i ma annon. Sebelum so pasahat hata, pembukuan ma jolo diserahon. Dang, ise do pafoto on? Aha do on? Video do on. Dokumentasi Charles. Tangkas baen. Lima hali cepret asa hita panitia boi mamillit na dia na umbagak. Rap mamereng hamu amang di kamera i. Godang jepret. Ai tor tepuk tangan juga ida, tepuk tangan pe mal-mal. Pos rohamu amang, ndang na laho panitia cateringan. Sude do taruli hita, tepuk tangan. Jadi mauliate ma, ala nunga do sahat laporan pertanggungjawaban ni ketua umum manang BPH umum sian BPH umum 2019 sahat tu periode 2022, nunga be sahat di horong ni paniroi manang penasehat. Tama do tutu di angka hinaloja ni BPH umumta di angka sipalas rohana, di hami panitia nunga rade jala hami holan na paradehon do. Mangido do tong hami tu hamu saluhutna paniroi nami, penasehat nami na huparsangapi hami, asa hamu ma tong na pasahathon. Mauliate. Panitia, mangarade hian ma di pudi ni amang penasehat. Mauliate. Hamu ma amang na mangaturhon na pasahathon. Boti ma. Mauliate. Jumolo hupasahat saotik hata tu hamuna, andorang so hububarhon kepengurusan umum. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate tongtong di hita saluhutna. Di hamu kepengurusan umum, parsautaon dos ni roha, periode 2019-2022, simpul ma amang. Nga simpul do tutu di apala tingki on, ima kepengurusanmuna. Selama on amang, tung mansai denggan do dipatupa hamu punguanta on. Las rohangku. Sai anggiat nian Tuhanta Debata na tongtong mamasumasu hamu, dilehon angka rejeki, sude di angka pambahenanmuna tu punguanta parsahutaon dos ni roha. Di ginjang na mauliate do dohononku tu hamu amang, molo tung adong pe di ginjang na mauliate, i do na boi hupasahat. Alai on ma tutu di apala tingkina. Jadi i do tutu amang, sai anggiat ma tutu tangiang marsitangiang hita. Di pengurusan umum na baru annon, tongtong do mangido ahu gomos tu hamu, unang gabe lepas tangan hamu amang. Tuturi hamu tong muse di angka pengurus umum na baru on. Jadi i do tutu na boi hupasahat tu hamuna. Jadi di apala tingki on tutu sahat ma hita tu tarsongon pembubaran BPH umum. Jadi i do tutu, di apala tingki on, di hari Sabtu, di tanggal 9 di bulan 4 tahun 2022, di Kebun Paya, Kecamatan Rajeg, kepengurusan umum parsahutaon dos ni roha, periode 2019-2022, hari ini saya nyatakan dan saya bubarkan. Tepuk tangan. Martupa. Jadi mauliate ma di amang, ala nga simpul pe tutu jala nga dibubarhon kepengurusanmuna, adong do tutu tarsongon dipatupa di punguanta, mandok hamauliateonmuna, hamauliateon nami tu hamuna saluhutna. Ima na selama on dipaturi hamu punguanta, tung mansai denggan do nian. Tung pe sadia on amang, las ma rohamuna manjalo. Memang molo on do nga ihut hamu rasa denggan on. Nian, aha do nian sebenarna istilahna, ndang pola nian sibotoon ni nasida na lae, nga iboto be nang i. Jadi mauliate ma. Jadi tu amang ketua umum. Jadi amang, las ma rohamuna manjalo on amang da. Dokumentasi. Jadi inna rohangku, pinasahat ma tu penasehat sektor, na pasahathon deba tu wakil ketua ma deba. Asa rap udur hita pasahathon. Wakil ketua umum, amang Sinenggolan. Bereng hamu amang tu kamera i. Senyum Pepsodent. Boi ma Ciptaden, molo arga Pepsodent. Boi tu Ciptaden. Amang sekretaris, boi ma. Amang sekretaris umum. Bolon. Na dipasahat ni amang penasehat, amang Simbolon, sian sektor sada. Unang lupa hita tu kamera, tabereng, Pepsodent. Ba Ciptaden amang. Mauliate. Na manguduti muse tu bendahara. Bendahara. Tu bendahara alana ina do. Inna rohangku ima na tong pasahathon dang i. Ina ma. Oh, pasahathon ma tu bendahara umum. Inang penasehat sian sektor opat, pasahathon tu inang bendahara umum periode lama. Oke. Mauliate. Tu koordinator umum amang R. Hutabarat. Pinasahat ma tu Amang Siregar. Amang Siregar, penasehat se-sektor 2, pasahathon songon sipalas roha ni Amang Koordinator Umum, Amang Hutabarat. Jadi untuk seksi kerohanian tu Amang Nainggolan pinasahat sama Amang Pendeta. Amang Pendeta. Sampaikanlah perwakilan salah satu menyampaikan cenderamata ke seksi kerohanian, Amang si Nainggolan. Amang Pendeta Siagian memberikan sipalas roha. Iya. Tu koordinator kerohanian umum, Amang Nainggolan. Oke. Sampe tolu antong tembusan tu camat annon. Mauliate Amang Pendeta. Jadi mauliate ma. Ima na boi na